Kardom, neli men Borlong Kili, neli dak Semsonsing College along General Secretary. Lasi non nelitum dak kedo pulote Vothatlangso Serdihun Aklam si do. Lasi non pi pulo dak kedo pulote mega health camp. Keso kachelang pini keso serious serious ason keso dolo pulote nanglitum joike pen ladak kevang chonililo. Lasi non la ephrang dolo pulote dak ke registration kuri nangpo. Nangli hadak hem pen nang pen dak nanglilo pulote kechengsi ke dak registration kuri nangpo. Registration kuri nangpo pulote nanglitum kechengsi ke ladak dam nangpo. Check up di, nangli high pressure ma, low pressure ma, mate nangli kopima keso dak check up si nangtum nanglitum ladak pen laso ateng dam nangpo, bang nangpidunpo he. Laso ateng nangtoipo, doctor do. Labai check up dim dulu. Kechengsi abang ke dak check up po. High pressure, low pressure di. Laso atengsi abang nangpidunpo, nangli pima keso do. Mate emek keso do ho. Pine emoi keso do ho. Pine liver problem do tang ho. Ipu angbong keso do ho. Yo lahai pen dak pensi check up si laso ateng nang. Angton. Dak ke? Dak pidim lo? Ada abang ke dental. Dental eso. Eso keso. Osomar atum ha. Oh. Osomar aleng ke den sing lo. Dak abang ke dental den lo. Dak dental lang, dak dental. Dak ke? Ladak abang bangpo, bisi koi di bupo dak abang ke, osomar chepathe, osomar chepathe lapen newborn baby. Lahai kachelangji aphan pulote ladak lo abang nangpo, laso camp alongsi abang nangpo. Newborn baby, non ason pine amadris atum anchun e ta hodi, lahai pen chelo, lahai problem do mati so-arlo atum ta. Laso problem nangpo pulote ladak abang nangpo. Dak ke? Dak abang ke special obs 2, obstetric and gynecology. Hamu neli nangthan ason lo. Ladak pine osomar chepathe, mate osomar newborn baby. Di jonmo-et pen alangtum aphan kopipi asonsi non ason jo. Biji pinai pusita lason dodo mate di osomar atum aphan chiklo jonthom pen biji pinai ho. Lahai pine pipe alangtum aphan sitame ladak kevang ina chuning dilo. Obstetrics and gynecology. Aso ding. Apen aphi damthu na. Dak ke? Orthogens. Orthogens pulote la langdam nang, lason pine lo. Eno problem pen chenglok, isi thok di, langjoi problem pen chenglok, skin lahai lo, dak vangpo la abang ke special obstetric or orthogens. Dak vangpo. Dak ke? Dak abang ke? Ladak abang nangpo neurosurgery. Ladak abang nangpo obs, special obs. Ladak abang ke emek kechecharche di, abujok do atum ke emek kechecharche ta do, plus abujok bihek atum pusitame emek kechecharche do. Laso pusi mane ladak, laso camp along, camp along abang ke mane, la bisi koi ke la eyes problem aphansi laso camp along ke la. Dak abang ke? Lapen dak abang ke thermology, cardiology. Laso problem nang vangpo dak abang ke. Pine lo. Non ason jo. Kedeng skin problem di. Skin problem non ason chipu chu to ho. Pine lason pine thak pasi pasai do o mati di. Pine bisi kola monit atum longlong. Laso pusi dak dak nangpo jo. Kachelangpo so camp so ke. Obstetrics, special thermology and cardiology. Last dampo dak Assam Cancer Care Comfort Resort. Dak abang ke cancer. Cancer problem as dak abang po last lo dak ke. Kisuman amonit atum ke lahai biri mong pen chenglok, sikhor chu pen chenglok di, drugs kemong lahai atum dodo mati di, bisi koi cancer keso longlong. Lasi laga last camp along lo nanglitum nangpo, dak yo. La last lo. Camp si choro lo. Pu ke, nangjap pon tha. Dak nangjap pon na. Jongsi jo patients atum lahai aputhak along lahai kechelang pen jut-et jat-et lo pulote dei, lapu kevang karon abang ke lason lo, ICU close ko hai. Ladak nanglitum injection do lahai tame dei, dak chipi atum injection aputhak lahai tame dei. Lapen chenglok ke ladak, belek belek adim along pon nanglitum dei, lalo alam ladak. Oh, atum abang ke ASHA, mane ICDS pen lo atum abang ke kepaklangdun. Pini arni aphan paklangdun, ladak laso medical camp along. Alanglitum la har mukha aputhak dei, vegetables non, la non vegetarians aputhak ke dei. Lahai pini lo. Abang ke kelong ponji. Iron kelong, iron kelong, laso lahai kapachun nangji. Lapen isi la Mendura mala Supreme, la Supreme atheta isi ladak ta keme a vitamin ta dak ta. Lasi ison isi nelitum bilai kok. Chalo, choro lo, choro lo. কিয় দিছে? এইটো actually kind of awareness, তাৰমানে আমি যাতে ল'ৰা ছোৱালীখিনিক কিবা দিব পাৰোঁ, এৱেৰনেছ টাইপৰ, যাতে তেওঁলোকেও আমাক কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে, যিকোনো এইটো হৈছে চাইল্ড হেল্পলাইন আৰু এইটো হৈছে এইটো সংকল্প ন, এইটো ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ, দুইটাই ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ আণ্ডাৰতে হয়। গতিকে দুইটাৰ এটাই হেৰি হয়, মানে গ'ল এটাই হয় যে আমি ল'ৰা ছোৱালীৰ লগত কেনেকৈ কানেক্ট হ'ব পাৰোঁ। তাত যেনেকৈ ধৰক চাইল্ড হেল্পলাইনত আছে আমাৰ চাইল্ড মেৰেজৰ কামখিনি কৰোঁ, তাৰপিছত তেওঁলোকে ড্ৰাগ এডিক্টৰ কামখিনি কৰে, তেনেকুৱা বহুতখিনি আছে আৰু একেটাই কিন্তু গ'ল একেটাই আৰু। Awareness, kind of awareness. যিহেতু আমাৰ মানে ইয়াতে ধৰি লওক এক্সিবিশ্যন, মানে ইয়াতে ধৰি লওক এতিয়াতো ট্ৰিটমেণ্ট চলি আছে ন, মেডিকেলি তেওঁলোকে মেডিকেলি চবকে ইনভাইট কৰিছে, মানে যিখিনি ধৰি লওক বেমাৰ হৈ আছে, যিখিনি ইল হৈ আছে, তেওঁলোকক কেলে ইনভাইট কৰিছে। কিন্তু কিছুমান ডিপাৰ্টমেণ্ট আমাক মাতিছে, যিহেতু 18 ইয়াৰ্ছৰ কাৰণে আজি সুবিধাটো দিয়া হৈছে ন, ফেচিলিটিটো দিয়া হৈছে, 0 টু 18 ইয়াৰ্ছৰ কাৰণে। গতিকে 0 টু 18 ইয়াৰ্ছৰ যিহেতু চাইল্ড হেল্পলাইন হয়, তেওঁলোকক আমি সকলোৱে কাম কৰি আছোঁ, সেইটো কাৰণে আমাক মাতিছে এক্সিবিশ্যন। বাকী ভাল? কলেজ চলি আছে? আজিতো আমি ভলণ্টিয়াৰ। অ, হয় নেকি? অ, আচ্ছা, আচ্ছা। ছাৰহে মাতিছে। অ, ভাল, ভাল, ভাল। মানে কোনে কি পাইছে? অ, হয়, হয়। Thank you, ma'am. বাচ্চাবিলাকৰ বেজি, ইমিউনাইজেশ্যন। Immunisation. Immunisation. বাচ্চাবিলাকৰ বেজি। হয় নেকি? 0ৰ পৰা 5 ইয়াৰ্ছলৈকে। Te pini itum dak mega health camp along program tum an thulo lapen apiyoi pensi kelang pon si ahok ma chebe ma mana apiyoi pen ma dak kelang pon. Pini ma? Oh, pini ma. Pini abang ke lake ahok lo si la langnamo Karbi Anglong along kisuman area along je la inglong kedo lapen inglong kedo det lo, thoi kedo inglong kedo pen sitame la bisi ko laso opportunity penang pini longle. Lasi pini West Karbi Anglong dak Vothatlangso ba Serdihun aklam nangkebi lake kopai lo kule si pudam nang. Athe kisuman amonit atum he lason pini facility lapen poisa keduri pen ajok latum kachelangji aphan sitame avarsai avedet titi. Lasi pini abang ke se isi avarsai kebi ponlo, isi mesen avarsai bi ponlo je sob a-Karbi arat do-an, sob dak West Karbi Anglong arat do-an atum sitame joike pen nanglitum dak nangchelangdun iknon, nangli kopima keso do, kopima nangli keso do, physically itum kelongle pote, eyes problem dolo, lapen plus liver problem, lapen lahai pini kengso, iri keso, jo lahai problem do mati di. Laso problem do nanglilong jongsi do pulote dak pini laso mega medical camp along kevangji aphan si choningri lo. Ne dawai medicine ke apiyoi lo boda. Oh, dawai medicine pini abang dak kejoilo. Ang nanglitum aphan check up po. ke-check up aputhaksi medicine tame pinangpo, prescription nangpidunpo, laso aputhaksi la doctor atum sitame nangpidunpo. Lalu hem pen kecheng sitame kodak si registration kori nangji ma hadak pen sitame nangpaklang ponlo, lasi medicine mas kelong ponpo, nangya pon. Oh, medicine along pon. Iya, tame di. Nangtum tame ini ada siap dong. Oh, ini ya. Oh. Dak bang di medicine si longponpo. According to the, la patients atum kopi ma keso la, suppose, emoi keso, eri keso ta ho, ephu chorot ta ho, di, lapen pine eyes problem ta ho, livers, blood pressure, jo lahai aputhak jongsi nanglilong pine son keso atum do-o. Lasi laso aputhaksi dawai tame nangpidunpo. Kopi ma nangli keso? Iya, ini kedi. Kejoi lo. Osa pinang lo. Oh. Paklang thui na. Arleng yung, arleng itu paklang thui. One arleng.